jugar a ver quién imita el mejor ruido. Ok. Y el mejor ruido de los electrodomésticos. No estamos bueno. hablando de cualquier ruido. No estamos hablando de, no sé, del pajarito o del ruido de como trolar una madera, de jacarandá. No, estamos hablando de electrodomésticos. La heladera, el aire acondicionado, los ventiladores, la Bien. mini Hay picnic, la diferentes licuadora. ventiladores, sí. Hay un montón. Pero tenemos los sonidos. Nos van a hacer escuchar el sonido. Sí. Y ahí tenemos que imitarlo. Bien, me gusta. me ¿Entendés? gusta. Para no quedar tan en outside. Tipo, Dale. como Ok, que, Bueno. Producción, ¿estamos listos? Están listos. ¿Estamos listos? ¿Quién va primero? Va a ir primero. ¿Quién quiere ir primero? Levanta la Voy mano. yo, voy va yo, Guillermo. voy yo, Guillermo. dale. A ver, ¿cómo suena Guillermo? ¿Qué está sonando? ¿Qué es eso? ¿Una motosierra? Una licuadora. Una licuadora. Va. Excelente. ¿El mismo? Ese sí. Más o menos. Va, Voy a ver. Más o menos. ¡Tremendo! Es una moto badaña esa. Pará, arrancó la moto acá. Está cortando. Ah, sí. Está cortando el hielo. ¡Ay, qué horrible! Cuchilla, No, la estaba cortando licuadora. el hielo, estaba cortando el bien, hielo. bien. A ver, creo que quedó la banana ahí colgando. ¡Ay, qué horrible! ¿Pero qué prendiste la hidro, amigo? Nunca tuve licuadora. Claro, chicos. no conoce Bueno, licuadora. pero se Pero aprende, se pobre aprende, se aprende. gente. Vamos con el otro. próximo. A ver. Ah, esta es la tostadora. No, ¿qué? Este que hizo. Está difícil. Y pum, es como Todo que saltó el parecido, pan. ¿no? A ver, ruido. ¿me has escuchado, Golda? A ver. Ahí está. Pará, pero hay que hacer... Dale, ahí está. Dale, Estefi. Listo. Vamos, Estefi. ¿Ya hizo? ¿Ya hizo? A ver. Claro. Ok, ahí va yo. Vos. Ah, con el... Pero pará. Una lata de cerveza de tapón. Estaba gruesito ¿Qué el te pan. limpiaste la carne en los dientes? Estaba gruesito el pan. Sí, Cuesta salir, ¿entendés? Vicente. Viste que a está veces el pan queda tentado. así. Claro, claro, O sea- salió cruzado. No, salió bien. Vamos, Vicente, a ver. ¿Qué pasó? Hay un caballo. Vino como un Metele un caballo. trago. No era una cerveza, che. No, amigo, era Me una olvidé. tostadora. Me olvidé Bueno, en el camino. a ver, vamos con el siguiente sonido. A ver. A ver, Guillote. ¿Qué es? A ver. Es ese. El silencio. Ah, el microondas. Uy, el microondas. No, pero ¿por qué todo parece? El microondas. No, este está bueno. Este está Ay, bueno. qué difícil. Seguro te sale. Diablo. Diablo. Ahí va, ahí va. Difícil, me la pusiste. Parece una vaca, ¿viste? Voy. Voy. ¿Me pones de nuevo? ¿El sonido? Bien, me gustó. Voy, a ver, voy. Microondas romántico fue el de Steffi. Ah, bien que me copian el clean. Ah. Bichos. Vino fallado el microondas ese, amigo. No sonaba así en mi mente. Devolvelo. En mi mente no sonaba así. En mi mente no sonaba así. No tiene garantías. el Guillermo Vicente. Nicolás Núñez, ¿me dejás gritar mi Vicente. Ah, Vicente. Plinks. Claro. El Fantasma Es era, un ¿qué poco era más eso? actualizado ese Una microondas. vaca era Re eso. complicado. Es complicado el microondas. Que estuve La mal, verdad. chico. Ya, Estuve porque mal. es difícil para la A ver, pusiste. estamos recibiendo audio de la gente haciendo unos sonidos. A ver. Chicos de Alberdi, hola chicos, ¿cómo están? Un saludo para los chicos de Alberdi, Colonia, Alberdi, Pueblo de Alberdi, Misiones, ahí a va. Facundo y a Jere, que no largan la cama ni para bañarse. Parece que se bañan arriba de la cama, ¿eh? Aguante, está. Colonia Alberdi. Un saludo a Un Colonia saludo a Alberdi. Colonia Ahí Alberdi. está. No era un equipo de fútbol, era Colonia Alberdi. Claro, Claro, yo entendí mal. Bueno, pasa que hay un montón de colonias que por ahí uno no ¿Eso qué es? entiende. Por eso, Ahí está. Tenemos ¿Qué es sonidos, eso? tenemos sonidos. A ver. ¿Qué No, es para eso? mí es cuando está
Es la Friendo la carne. Es la freidora. Rápido, rápido. O papa. La pava silbadora. ¡Ay, qué horrible! Bien. Ah, pero esa es la copada. Ay, qué Ese es el post. Venía con el helicóptero esa. A ver. Bien, ese salió bien. ¿Qué era eso? ¿Una chicharra? Bien, Está bien. saltando el agua porque se le salpicó agua. Parecido. Pará. Bueno, mucho ruido, mucha vergüenza, mucho todo. Jueves terminamos nosotros, digamos.